Communist rule Telemura Edishi village ni Tiprasa masa rangkere ingai bini cheraino phalimarika. East Tripura Lok Sabha Sito Tiprasa ni lama chathai tui ningmar ni kuwa East Tripura Lok Sabha Sito CPIM ni bajuban riyang bo 1996 ni simi 2014 bisi jora MP ni asuk thayo asuk itoka. CPIM ni Jitendra Chaudhary bo 2014 bisi ni simi 2019 bisi jora Lok Sabha ni asuk phangai asuk itoka. BJP ni Rebati Tripura bo 2019 ni simi tabuksuk jora Lok Sabha ni MP eba asuk phangai asuk itoka. Oborok joton National Party bai krangjak takukte bukuk song self declare affidavit election ni somoyo file khlaijangma mote te kwbangma online resources ni mote politician Jitendra Chaudhary ni network eba rang tongmani 1.13 crore rupees te kwbangma jaga jumi bo tongo bini CPIM ni Tiprasa neta rok bokni sakbai thang banchi tongna bagai ba bini personal affairs ni bagai boot nana bagai জনসাধারণ বিভিন্ন স্কোপ অনুগে কক সাবৈতং CPIM রক Tiprasa no bahike destroy eba dongshok khaikya kiching song CPIM rok Tiprasa rok no bibinno babe destroy eba dongshok khaikya borok 1978 BC ni simi 1988 BC te 1993 BC ni simi 2018 BC jora total 35 বছর ebaga 35 years rule khaikya 10 years alliance te 25 years 25 বছর single party babe borok aboni bisingo jotoni sai kwbang chief minister angka former chief minister Manik Sarkar bo 1998 BC ni simi 2018 BC jora CM ni post asugei Tiprasa no bibinno babe chokranto khai hamia hingkai borok Tiprasa ni laiboma sokomorna naikha Tiprasa ni laiboma dongso bolte nini je agini hukumu ba nini bibinno protistan jaga jumi oborok jotono bongni bumungei khaibai akobai borok bongni basa eba language bai sanamna nayo mutu tuisano kolasora huku tuisano dumasora te kwbangma amtei kokborok ni kokwanjai snam khibai kha te astoborno snamka Swami Vivekananda Math borok Tiprasa no sokomorna nayo Tiprasa no wanji by mix haina nayo khabo khaikya haisi tangai Tiprasa rok CPM no boot ri Tiprasa rok krei eba gorib ni bagai kisa misa mankhaino santusto ongai CPM no kaham hnai certified khayo Tiprasa area ni lama borok baidhyota ma khaikya khaibo abo waisa barak khaijagya maintenance khai tonijagya waisa khai dera khai paikha bo Tiprasa ni hukumu no sokomorna bagai tangai wanjinyo logiri bokhai wanji hai wanjini buslei hai tangai hingai bongni bongso goti bo Bangladesh ni no phayo oro phai se Chaudhary bongso bana harbele abagai borok bishes khai wanji rok baino kathalayo wanji baino borok santusto ungo bo simia kwbangma aba hai borok tongo example Hezamarni Doyal borok jotono 70 son ni pore se Tripura haibele borok date nini hukumu nini laibuma te nini culture rongno jai khaisisa borok kuno mote chawai tongkhaino ungo borok Tiprasa no dongso ungei kemai thangphano kuno ungjagya Bangladesh ni phaisi bo MP Bangladesh ni phaisi bo neta kotoma chai tongo samasaron Tripura bo Bangladesh ni phaiei neta kotoma chajak abagai no bo chakma rongno ST hnai sramthari klang thangka borok Tiprasa dofani bosani bagai kunung jagya borok oroni CPIM eba bamfront ni niyom hingkai jati krei Tiprasa krei abo hingkai CPIM ni bani tabuk CPIM ni obosta bahai tabuk CPIM ni obosta hingkai borok ni jokhon supporter kreikha abagai borok banchi tongna bagai oinanyo party o thangai borok jugdan khaikya party ni obosta hingkai borok kahamkai jordar khai andolon khai tongo haipono borok boot o paiglak hne ang asa khayo paibo kaisa kaini
jide mano bicheskai chamoni area o hambai uilani simi paithak jora nai tongma bagai o kokthai rok majority public ni views jodi sunnor video na hamdo tokhaiba share tei subscribe khaidi te kaisa video o malai phinai kulumka।